dak to sik do barbagori APHLC IT cell jitan phang choi hin pen kadu we kar biang long rat ke tum ala phan tabe nili ninga klong pen ale tuma phan kardom nang chipilo kardom pini nili labangso acha tai long ke bang alam the ki puji ke la phan lo adu ya hoya aputhak alam si nili ladak paklang ponji nasi labangso video keceng pen kijut antami nali tum nang lang dun non la pen nali tum nang kalang dun atum le la dak nang incap dun non ke the ke ding thek sare sa tum kadu ko we ham phang asong anta nali tum labang so video nang lang dun non nili pini labang so doi hoi lam ke pudam ji bang ke Karbiang long autonomous council ke cari chief executive member no ram long hanga phansi nili labang so puthak kejong ponji do la pen tim Karbiang long tu phan kejong ponji pusi nili labang so adoi holam puthak ningje dunji pusi ni labang so chatai long bang lo kedam tangani same Meghalaya border ke do aku nang cheng thuli lo labang so alam puthak lake Karbiang long autonomous council ke cari tim Karbiang long tum kachepang samnu ni the mate kacharai kom nu the polo ke pathir dun the pe na polo lake nasya batai tame halatum nanglong litike enlong litike halatum nairi ridado ke pudun thiba bang ave la pen kerai dun thiba bang ave ke therdu na bang kavi pen apot kacharai kom the pe na pot si pini rong arat ke do tuma phan than da tum phan ke halatum lang plon perthe tha ke long le phelang ave te hem chiki ma thaya ave na pen cho thai ta ave rengun e la so pose amang tim tame ilitum nang li pen chenglok nili pen chenglok abang putin sa tame long li ke ching honduk la pen long li la ke abang putin ta akenang sot lo aposi long li long ke jongsi long li du pulong te ajate tum chipama chupaman un la pen chipa plang un la pen ituma khe phan reng un la so posi long li bang ke la ka kenang sot lo la se tim Karbiang long tum phan ni li la bang so chatai long pen karju ponji ke la phan lo nali tum pulo APHL se tum ke kai ki tame nili tum tim Karbiang long tum phan bani li CM phan se long li cho yordet ko kai ke tanang kar bok do rara phan ke than tap alang tum kai ke ta minili phan ni nong nang ke jo pusi nangli social media long APHL se tum phan lam voi ki pi kai ke tan li thek long la pen hini abang ke ki puthu nangli media long kai ta che than lo ni tuleram long hang ke long li pu bang ke chujeng bab jil tani bang aphan pipe la pen pachare rong li pusi nangli kai ke ta mining jilo nonge chujeng kalilo thenglong a thek la so selo nona bangke apil this nang cherai bom lo tan te nang li bangke chujeng ba jil ta tuleram hang dutti ke Karbiang long li masab data pachare rong li pu la ke nang li kaning je jong nasi nili labang so cha tai long pen nili kipuji bang la pahang lo nali tum jong si long le hem phu pulote nali tum ko pe posi Nagaland border ke do abatai tame ko pe posi arong do woi ti luma nali tum jong si e phong arong do pen hadak nali tum humridam pen jong si pathir thip mate lake ahoy adui chithik dun pamme la pen akit her do adabi do posonte halatum abatai hala bang so long le long nang chi bhong dun de daji la pen nang thi dun de daji ala tum ko piposi abatai long li tik la pen chirai long li tik nang ki thi dun paruhum ma halatum tim Karbiang long tuma phan nang li tuma phan nang phere re det ke ko pe polo halatum nang phere nang je polo nali tum sitam ili tum Karbiang long ta isi ladata
elected mate ke hai tang atum la pen aja kong rat aja kong ke dut tang atum lo ili tum da Karbi Anglong ta rat aja kong ke dut tang atum lo kachi song dun jia phan kachi danun thei ya phan aja kong ke rat ja kong nangli tum long dulu la pen nangli tum phan si aja aja kong ta hala tum tame nang enpo la pen Karbera tum tame nang enpo la pen hala tum ta nangli tum aja kong hala tum deng nangji sitami pini nangli tum aja kong chipa vedet bang aja kong themunak kupia posi lapuan nangli tum chepang tang theidat la pen ke chalai kom theidat ma nangli tum kupia posi nang jak kong avedet rat nangli tum aphan nang pahai lo rat aja kong pilo kupia posi nang tum jakong chepakang jakong chepadu theidat ma kupia posi longli phelang nang tum rain theidat ma adu e hoy ke do tum kupia posi pini antami rongara tum sikiddu goret mate hala tum si kai kita abatai kacing tang nang hala puta bang longli kar i la pen pu kar bitum ta longli ching honduk longli avete khe ke ku pusi kereng po lasi hala tum longli tik hala tum na endu longli tik hala tum abatai nang ki thidun la pen pu me khaloya ta sal thak lo non het pen alam kalelo la ke lam ki mi kalelo se hala dak ta me nangli tum ahok pet pen Karbi Anglong along le ko an ma la pen Mikhalaya long le ko an ma nang tunong se ahoy adui cherai dan pam me thik dam pam me te halatum nang le tuma phan nang phireji la pen hada ke dora tum tami abata patai sum sereji setami nang le tum halada ahok pet pen ka cherai dun thek thela pen isi aja kong ka chepaklang nam thek thedet la pen power ka chipi dam thedet pen abjok si halatum nang pheredet ko pia polo nang le tum ke election ke hai tang atum lo ko be pose nangli tu maja kong chipa vedet ma la peladak kajeronga border ke tum da son thaklo dolomara panbari giliki diring kohora bagori rongmongwe la sitami binang am asam long ke do bihari atum binang Karbi Anglong long li nam lo la pen isia bangke Karbi tum ta kachoyor tum ta dulu la hailan ke hada ke dora tum mate border long do tum chini la pen officer da pilo setami nani tum Karbi Anglong la bangso border long ke do adak kohora long la pen diring long tami ko an si Karbi Anglong long le ko an si Karbi Anglong along lima la pen ko an si Assam along lima nangli tum chini sita kupia posi kangbu kivir la pen kedulang kupi posi nang tum chelang thakadiat ma ladak panbari tu ha rongmong wi an setami mo ke Karbi tum longli avi bang nam lab lo lake ke damtang NGO tum ta nili phan la bang solam pathak nang than lo inura korte nang than pami lo asala tum amme pateng pote along le Karbi along le monta amme long bate pata ke bang khe mem sai si bolam sin li phan than lasi avilu lada niligi ni tap ke tham tap pali dak kohora diring giliki bagori rongmong visita la pen hada ka dora tum ta ke thege ding thek sera tum thangna ta chi song du nawi ke dukala along le si pini bang ke cheke betum en bom no lan chokali dak Karbi Anglong ar lu amata di phulong ma setami la sona thaklo lasi nangli tum lake pujong loje ni tum chujing bajir ta council pen tim Karbi Anglong tum pen longli ni tum bang pachara longli puke nangli tum ke pachu bailo na pen non nili tum APHLC tum nangli tum aphan karbok thapalang bali pini Karbi Anglong ara tum cingtang nang bom lo nili tum ke thanalam mate sarjai kathar ke thanalam si pini chikok bom lo pini wang bom lo Karbi Anglong long la pen kisung pho bom lo lasi litum Karbi Anglong rat kadu ko binta matha damtha matha parsik damtha ili tum jong si non adak council ke chari tum aphan ili tum rat pahai lo setapini litum akereng me ake do me ake joy avi aposi litum kamatha nangji dolang
rat long sidu apo si tum la pen kimisana muni ke thek sa muni yong si tum jong thura council jong si padode plongte itum karbiang long long leke tum ke rongara tum jong he chi song sitami jong he char dak sitami e pram dam sitami lali tum thiran vetpo sungran vetpo ala tum ke cherai thek thelu ke cherai ji kali lake tum non tami phubom lo la ahoy du ke do chakali mu karbiang long ar lu anta non avi bom lo nilai pu dam bangke tapi ngado beta chini lo kedam tang give and take policy pula bangso kachet to hut Meghalaya ke do hadak border along le amuka anta tim karbiang long tumsi lamdon che tok det ma pusi hodai do det ma pusi nili kamat hada Meghalaya sor phan pidet ma mate asama sor phan pidet ma pusi nili tum APHL chi tum ke kaita jong dun lo lapen ahok da hok mimi non abatai batai ke wang ting hal tum nang pheriat thai wede puti hal tum jongsi give and take policy mate hadak Meghalaya ke do hapu karbiang long lisatame paduna lapen pu Meghalaya along lisatame pu karbiang long dosame paduna asam along litame pu dukotame paduna lapen karbiang long le hapu asam dukotame paduna lasi kachi thak pe me give and take policy pusitame lage pini karberatum along alang itum ke karbelong lesi hapu jor ponbo lason hapu nang cherai bom lason sil tum non thek long lasi hok pera bangke meeting along chief executive member lo non turam rong hang mate tin karbeng long tum lamboy ga chipi ret nong nu nang joret pu lamboy ga chipi ni tum long le georgie pu ga chipi bangke nani tum kapacho bailo lasi tum karbeng long ni labang so tai long pen kaninji damji bang kiri tum kamat hadam nangji la pen tum ke parsing nangji la pulo nilai pu damji la pulo ho karbiang long ke dwara datum APHL se phan nang pahai no adoe hoita ni tum cherai kompo la pen ke do tanga 6 schedule pareng thusi implement nangji labang so ke hang si non kai ki tami than kong lo la pen article 224A labang so implement medat so implement je phan tami papleng pu pusi APHL situm kya ke bang pondolo lapen ang tam ben ke bang atum aron ri pen ngado tuma phan tami voter list tradition pata pen ta ing than pu boreng pen tami ing than pu pusi kai ke tami thandak patu tipin lo mo haidet pen tami ke chubhong aveda nangi non pen chipudak nangi alang itu me kaita ahok pet APHL situm ke karbira tum man than sitame pinanga tuma karbitum kopi posi kama thadam par 6 sedet ma ni ke pudanya bangke lasi non ke do elected mate council ke chari tum ke lahai claim ke det pena joksi pini ri tum council iri tum chari long lo sitame karbitum chipehem pu dono sitame kopi posi mithang karbi phan ke iri tum ki pi thek thek ma long li ke chari thek thek ma pulo tangte laki hal aron selam thek thek pena pot pate aron ateng pen claim thek thek pena pot bang sarkar pena elitum mithang karbia phan ka ching hon mate karbiang long along li ka charai komji po sarkar ka det itum phan ka pe jogi po sarkar ka det itum phan ekang hona sarkar ka det posi pini litum council lapu litum pachari lu sitame mate litum ke pajabang dulu sitame itum pini thangta litum alia bedalo pini kisung hangjo kachiru hangjo kiduk hangjo pini karbiang long tim karbiang long CM turam long hang ke do husi pini karbiang long along karbi ke dwara tum chu itang kowe chu itang chikai hin long eviction lo pini Meghalaya long ke do long stame son thak lo Dimapur long along lita son thak lo mupen pu bom pu kajerwa ke dai ta son thak lo pini a hok pet pen nang charai pi thek dalo lasi nilabang so chatai pen ke pujo bangke ili tum jong si long le phela jong si pak chepa koning tung te ili tum jong si karbia khai jong si reng thru nang ji itum ching thru nang ji
pulo pulang te ilitum leader invite pameti lapen council along ke do alidar atum mate non alidar tum ke claim thek thero pura aka prek ilitum misen pen itum invite ve pute ilitum akar biang long ke aso ramase avilo pini kapur he tum degree do usita donak po thang dali velo 30 department long seta me thang asom da vidalo non mange bangke che ke betum se nang cherai lablo pini third grade fourth grade sakuri sta me pini kar betum ke nang long kom pik lo lan chogali article 2248 pen seta me pini ata implement thek khada lo pini aro song tum song tro song tum MOS MOU ki che tok puthak kami pini ningkan krei hini ananga chok ji dok lo BJP a sarkar seta me pini anta me thangna ke chunta abdialo ke dam tang asap sap poisa ron krelo lan belo rada long wang lo helika man chi ot lo habi pen wang lo pang samri lo nona jhak tum ke vu chu pang reng lo thak chu pang reng lo ha hajira kam dun lo rong du lo rong asupaman el pini rahaya kong ta BJP ke wang pen apa si itu tum pavidalo nasi karbiang long aja kong an bang ke pini ke naing lok lab lo lapen itum 30 department long ke do an tabe banang cerai lab lo lapen karbiang long le adoy hoy ta pini bang ke nang pet lab lo karbiang long along le lo karbiang long lo ki do along an ta me bang ke cheke bitum sedang cerai det lo ilitum kopi si dolang ante la si tum larli puti ilitum hengnu Asi kai kita me APSLC tum ke than lo je nili tum APSLC phan nang pahai no karbiara la kar I nang claim people la sia hok tham dak lo je 6 schedule implement nang je phan si kai kita che song lo la pen article 224A implement nang je phan si akemang pondolo la pen ako playing weg ji aku kiche ke betung phan voter list pen in than weg ji la pen trading license in than weg ji pata aron re pen pata in than weg ji athe 1960 pen aprang ke wang atum ana phan ke karbiang long pedulong ji setame 1960 in kan pen ap hi ke wang atum ana bang phan bang ke la bang so council long aron salam pen si la ke da karbiang long pen amasi toy edji pusi ke mang pondu sila hai yong si misen pulong te nang litum APSL si aphan nang cherap nang chitu dunon raraja kong pira pahai no ant ke an si third grade fourth grade asakuri pencheng 30 department long sitame third grade fourth grade asakuri sitame avering warsai tame aduya hoi long sitame la pen 6 schedules tame implement po la article 224 is tame la pen song trok to makim mang MOS MOU sitame la pen aparta hadak karbiang long ladak kece ke betum parang tan ke wang atum voter list trading license la peraron ri pen pata kithi paru huma long le la hai anta ing than et po pusi kai ke tame rara phan than sila bang so pu thak long nang che don nun ra nang che som nun ra nang tum APSL se phan pahai lo te karbi tuma aja kong wang po la pen ke phan ching thur po lasi non ke langdam no na sob ili tu phan ki chong thui sai se lo ki dam tang ASC hosita me che song lo halatum 30 department wan lo lahan lo bonta article 224A aputha ke alatum pachun kang ke karbia kar I autonomous state tame palong kang ke lan chokra phigi che thak pu mukta hok la pula ben pini karbiara tum phan chong thui det lo hatum ko an lo hal so ke chitto dun ke cherap dun sita chong thui det lo konkresi karbia hemprek e wan people apen akar I tame na pa pleng people pu tata I tum phan nang chong thui det lo apen non BJP ke kang tang nai lapen aja kong ke then nai lo karbi tum aphan tame ahok pet pen chisong ra pahai ra itum karbi akar I ke long vek po lapen ang pleng pe po lapen ang pidet ji mesen po jani si pahai lo sita pinining kan kre hini ananga chok po ju ning kan kre silon dam bom lo sita me pini anta me thang nata ison nata article 224A tame election hosi
amutu en pon chot lo ke jong pon chot lo than chot lo tapi ni anta mi playing play da lo bini song trok tu ma phan wangon pu wang lo se ta mi pin anta mi pawang juen velo alang tu makar ia bang pin ta pa playing play da lo non ka hisap ta en ibon na pe labang so join ni si song trok tu phan ta la tim kar bang long tu liram long hang ke tim kar bang long ke cari tu ram long hang ke lo song tum la song trok tu phan kang hon ta la MOS MOU mate labang so pu thak atangka phan se lang li kang hon chot nili puda i alang tu phan akam ma se awi amana ma se awi nili tum nang ka the not peng pulong te lalo la pen ki pu thu ye bang la polo la se na tum nyong se tim kar bang long tum ke kaching hon duk du pulong te nali tum hala long le phelang hei hei sinang le tum adoya holong si cherai kom pe minang ji la pen kar be khai phan la tum ke jog wan pinang ji la pen hadak article 224a pen chenglok la hai ta mitum claim nang ji apolo la pen kar bang long ara tum phan ke la article 224a autonomous state da puthak si asong tin a sarkar wang tamil la si vunang chohang ilo na pen that 26 do barbaguria long abang ke CPDMD ke atowar pudam lo nam chuki hola panjan lapen deithor malasi kohora labangso towar arusi kaita election holo ponte dobar bagoria pral phantame vote ke chohangi non ta nang chengilu ha comment tu pe ne claim klilo non ta labangso CPDM dike towar labangso towar si amen ang anilu sitala ke playing ji kalila playing play edam tang claim hoy ta non claim play jola puson si iri tun kar bera to phanke nanga chong thui la pen nanga chu bai vuna chohangi la si labangso putha ka bangke iri tum kar biang long arada bangke mathapa minang ponona bangke tum nanga chong thui chot pu bangke li tum ke khor khedet nang ji la si nili labangso chatai long pen chiri bangke ahoy ai dui yong si ke do ning samjin nang ji pulong te la pen kapur hi ke do tum tame jong se sakuri woreng war sa yong si nang tum misen chelong nang ji pulong te la pen kiche ke be tum pen nang li jong si kiche ke be tum phanang li jong si nang li ning dog di pulong te ko son pensi la tuma phan ki plum ji ko son pensi relation kang than ji ko son si karbi anglong la 6 do ta implement ji la pen article 224 ta implement ji phan karbiang utul karbiang long aning ka hang karbiara ta ning ka hang autonomous state pu tha ko son se ke palong ji jong si palong ji pulong te jong si papleng i pote non APHLC phan nale tum charap chitu do council pachari long no APHLC tuma phan council pachari long non anke lake claim vek po lalu la sepi ni labang so chatai long pen nali tuma phan nili 26 dollar per ITCL pen nali tuma phan labang so alam jai nanga pila lo nasi kar biang long ara tum matha pa minon nang chara ma chitu dun pa minon la non litum ke dobo ma sarkar ke aling li punon jong si council jong si litum ake jabang larli pulong te ilitum karbiang long ke lapusi a longli phelang ta vi bompo ilitum rong asutum jong hele adoya hoy arjabdun pangtang stami ilitum aja kong avilo lapen banang thi paru hum repo lapen nang thi vek po nang cherai vek po lapen non nang cherai tang ta du ulo lan chot kali tum kiche ke bi ang tam ke bang ta karbiang long du pik lo 30 department long talang tum nang chi yok dun lab lo third grade progress agro talang tum cherai dun lab lo 60 do long stami panchayat nang bi lab lo nang bi bom lo non ta lapen tahun kali liya dim la tahun nang bunai lo lapen anchot kali karbiang long along kiche ke betum bipar biham men pen kaching thura men pen begdur pen wangsi nang cherai lab lo sila hai jong si litum karbiang long ke virdet pu pulong te kaching hon duk du la pen chisong nang pulong te
noni boy APHR sia phan nali tum chala tum ra pahai non lahaya puthak ke jog wan pu pusi nali tuma phan la bang so chata long pen chuni rilo kardom